Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Hoa here mā, tei te fare ʻoire tātou nō Punaʻauia nei, roto ia teie faʻaineineraʻa a te pupu ʻori o Punaʻauia, inaha nō teie matahiti taʻu mā atu rātou i niʻa i te tahua Toʻatā i te mahana māʻa 6 nō Tiurai, 2019. Nō te paʻepaʻe maitaʻiraʻa te mau tāpura ʻohipa a te pupu o Punaʻauia, maoti atoʻa ē te mau feiā paʻari. E, mea faʻahiahia roa, nō te mea ia tāua, e taʻata tumu atoʻa tāua i te ʻohipa o te, e iho tumu, tā tāua peu tumu. E, ʻua ineine roa Punaʻauia i teie mahana, parau mau, e ʻere te mea ʻōhie i te haʻamataraʻa mai, terā mahana ʻua ineine, tā ʻoutou e nehenehe e mātaʻitaʻi mai ā rāua. Nō te pupu o Punaʻauia, nō teie matahiti, ʻua roaʻa roa ia rātou 30 mau taureʻa ʻori, e 70 tiʻahapa mau taureʻa tamāhine. E roto i te mau tamaroa, tā mātou mau taureʻa, 30 rātou, e te mau taureʻa vahine, teie nei te fāito 70. Mea fāito maitaʻi terā, e ʻere paʻi mea iti roa, ʻua tanotano noa te fāito, ʻua piri atu ai te 100. Nō te mau faʻaineineraʻa, ʻua haʻamata mai te reira i te ʻōmuaraʻa nō te ʻāvaʻe Māti, e tae roa mai teie ʻāvaʻe nei. Roto i te mau manaʻo a Māmā Marau, ʻua tae riʻi hia te mau mahana faʻaineineraʻa, i roto hoʻi ia a te tahi mau tumu pāpū. ʻUa tae riʻi hia ʻo Punaʻauia i te faʻaineineraʻa, nō te mea te ʻohipa mea nā roto mai paʻi te parau o te ʻoire, e ʻua tupu te tahi tataʻuraʻa i te ʻāvaʻe Tītema nei, e te pupu e matara mai roto i terā tataʻuraʻa, tataʻuraʻa paʻi ia te mau tuhaʻa o te ʻoire o te Punaʻauia, te pupu i matara mai, ʻōna tē haere atu i Tarahoʻi nō te ʻoriraʻa, i mea i Toʻatā. Terā ia, ʻua tīaʻi rātou i te parau faʻatiʻa a te fare ʻoire nō te haʻapāpū roa raʻa mai e turu hoʻi rātou i teie pupu. Terā, ʻua haʻamata mai rātou mai te hopeʻa ʻāvaʻe roa nō Māti, rātou i haʻamata ai te faʻaineine ia rātou, ʻĒperēra e, i reira te haʻamau roa raʻa mai, ʻĒperēra, Mē, terā ia, mea rū noa, e toru noa ʻāvaʻe te raveraveraʻa mai te mau tamariʻi. Te tumu parau i tāpeʻahia mai te pupu o Punaʻauia, nō teie matahiti te parau ia ʻo Hina e te tumu ora mātāmua roa. Te tumu parau a Punaʻauia, ʻoia hoʻi te parau ia ʻo Hina, ʻo Hina e te tumu ora mātāmua roa. Teie parau, nō roto mai hoʻi i te tahi puta i pāpaʻihia e te tahi papaʻā, ʻoia hoʻi ʻo Jean-François Favre, e tā mātou i heheu mai, roa noa mai mātou i terā ʻāʻamu tāna nō Hina e te ora mātāmua. Te parau, te parau teie nō te hōʻē atua vahine ʻōna, ʻo Hina, e hōʻē ā ʻōna e tuahine teie nō Taʻaroa Atua. Taʻa hoʻi tātou Taʻaroa Atua ra, ʻo Hina Atua atoʻa hoʻi ia. E te ʻohipa teie vahine, ʻoia hoʻi e tūtūhaʻa. Tūtūhaʻa tāna ʻohipa, hou roa te mahana i tōna e fiu. E vahine terā nō te itoito i te rave i te ʻohipa, e terā rā tāna ʻohipa, au roa ʻino tūtūhaʻa. E tūtū ʻōna i te tapa. E teie tapa tāna e hāmani, hāmani ʻōna nō te mau atua. ʻŌna te vahine e rave i terā mau ʻohipa. Nō te ʻahoahoaraʻa o Taʻaroa Atua, tōna riri, tōna tuahine, nō te māniania te reira mau mea. Tōna ia tonoraʻa i tōna mau ʻea, e parau ia Hina e faʻaea na te māniania, te ʻahoahoa ra ʻōna. Haere mai hoʻi te feiā, te mau ʻea. Teie nei tō Hina hinaʻaro faʻaroʻo, tāna noa ʻohipa tāna e haʻapaʻo, ʻaita tō Hina e faʻaroʻo. ʻUa pīvau ʻo Taʻaroa i tāna mau ʻea, te mea e ʻere nō te haʻamāmū ia Hina, nō te tūpaʻi roa te ʻo Hina. E atu e pe tupu, ʻua ʻī mai te veʻa, nō te ʻūʻana o te tūpaʻiraʻahia te upoʻo o Hina, e te patu, peʻe roa atu ra ʻo Hina i roto i te ʻāvaʻe. E i roto i te ʻāvaʻe, e reira ʻōna te parauraʻahia ē, ʻo Hina nui mataara ra. Nō te mea i ʻō ʻōna te hiʻohiʻoraʻa mai, terā e hīmene tā rātou e hīmene ra, ʻo Hina nui te mataara. I ʻō ʻōna te hipahiparaʻa mai raro, e hiʻo mai ʻōna te nūnaʻa e te mau rātere e oriori haere ra. ʻUa tae ra hōʻē mahana, ʻua ʻite ʻōna te tumu rāʻau taʻa ʻē roa, i roto paʻi i te ʻāvaʻe. Tōna e hiʻoraʻa i te rāʻau. Rave ra ʻōna tōna paʻa, nō te rave faʻahou tāna ʻohipa tūtūhaʻa. I roto i te ʻāvaʻe, hāmani faʻahou ʻōna i tāna mea. E hōʻē mahana, ʻua taʻuma teie atua vahine, teie pōtiʻi, i niʻa i te tumu ora, e atu ʻohipa e tupu, ʻua ʻua fati mai hōʻē ʻāmaʻa ora. E te fatiraʻa terā ʻāmaʻa ora, reva roa mai nā roto i te ao e reva. E topa roa atu ai i ʻŌpoa. Topa mai te ʻāmaʻa ra, mea, rāʻau ora i ʻŌpoa, i Raʻiātea, i Havaiʻi. E i te reira ʻāmaʻa mātāmua, i tupu mai ai te tumu ora tā tātou e mātau noa nei te parau ē, tumu ora. E terā te rāʻau, parauhia ʻōna ē, ʻia ʻuaʻa ʻōna, ʻaita tōna e huero. ʻAita ʻōna e tanuhia i te huero, e tanuhia rā ʻōna i te ʻāmaʻa. Nō te mea terā te ʻāmaʻa mātāmua i tupu mai te tumu ora mātāmua roa fenua nei. Terā ia te ʻāʻamu, nā ʻoutou e faʻaroʻo te mau pehe, ʻua patu noa hia tā rātou ʻori i niʻa i terā paparaʻa o te ʻāʻamu. ʻOia. 11, e riro ʻōna tāmau atu nei tahua nō Taroa. ʻUa ineine atoʻa. Nā atu ai e mea ʻāpī na rātou, tamariʻi ʻāpī na, ʻaita e fifi. ʻUa faʻaineine ia rātou nō te taʻu mai nei i te tahua. Tāpaʻo maitaʻi, nō te mea te reira tā mātou i hinaʻaro nei, e ʻume terā feiā ʻāpī tā tātou i roto i te ʻohipa nō tō tāua fenua. Nō te mea, tē maʻua roa atu ra tō tāua, tā tāua mau taureʻareʻa, te parau tō tāua reo, te haʻapaʻoraʻa i tō tāua hīroʻa. Nā ʻō ia, nā roto i terā mau rāveʻa, e nehenehe e tupu faʻahou mai. E aha nō te ʻori noa, e hīmene atoʻa ra, nō te mea tei ʻō te faufaʻa. ʻAita e nehenehe e parau faʻahou atu i te reira, ʻua ʻī. ʻUa ʻāraihia mai ē, ʻaita e pārahiraʻa faʻahou nō te ono, manaʻo au ē, e pau mai te taʻata, nō tō rātou hinaʻaro e hiʻo i te pupu, nō te mea e ʻori atoʻa mai te pupu o te Vaitai. Te reira pō, terā ia e piti pupu e taʻu mātou i niʻa i te tahua, tō ʻō Punaʻauia, e ʻo te Vaitai. Faʻaitoito ai te mau taureʻa, te pupu e aroha vau nō te mea mea ʻāpī roa paʻi ʻōna. E ʻaita e rahi taʻata paʻari i roto e turu ra. Te tumu ia vau tāpiri noa mai ai, ʻaita vau i raverave roa ia rātou. ʻUa tāpiri noa mai rā vau nō te tauturu i te tahi vāhi e ʻaita e manaʻo ra ia rātou, mai te ʻōrero, tāmata paʻi e turuturu. ʻIa, e taʻata paʻari hoʻi haere mai, e hōroʻa terā ʻite i roto ia rātou. Tō mātou ia hinaʻaro e hōroʻa. ʻIa, ʻite ia tātou e parau faʻahou ia Tiuraina e, i ʻōna nā mau pārahiraʻa, nō te mea faʻaroʻo pinepinehia, haere mai te hīmene parau taʻata haere i rāpae. Tāmata paʻi i teie nei, mai te peu haere mai te feiā ʻāpī, e ʻanaʻanatae atoʻa paʻi te feiā ʻāpī, haere mai hiʻo te feiā ʻāpī, e ʻo mātou nō rātou, ʻaita, e paru ʻou terā. E ʻere te ʻohipa rūʻau, e faufaʻa nā tāua terā, nā tāua terā faufaʻa. Terā te faufaʻa, ʻaita ʻōna i riro i vetahi ʻē. Tae roa mai teie mahana, te ʻori ʻua mahere. ʻAita e ʻohipa faʻahou, terā noa terā e toe ra. Tā tāua faufaʻa nō te hīmene, terā te toe ra terā. ʻAita e roaʻa ia rātou. E roaʻa atu ra. Nō mai teie nei te haere atoʻa ra te pāpaʻi haʻapiʻi atoʻa ia rātou i te hīmene. E roaʻa atu. Terā mahana, haʻapiʻi tō tāua taureʻa mau tamariʻi, te uʻi ʻāpī pauroa ʻino te, terā ia. Faʻahaere noa atu tamariʻi roa ʻua ʻite rātou i te hīmene. E ʻia mātau na rātou, e au atoʻa tō rātou tariʻa i terā mau taʻiraʻa ʻāuri. ʻIte ia rātou e ʻuaʻua noa e te mau pehe nō rāpae mai. Terā i te fā. Mātou hinaʻaro, te reo hoʻi ia nā mua roa, ʻia pāpū i tōna reo, ʻia ʻamu mai ʻōna terā ʻāʻai tōna, mea ʻē hoʻi. I reira e ʻitehia e tāua ē, māʻohi hoʻi ʻoe. Māʻohi ānei tāua. Nō Māmā Mārau, ʻaita atu ʻohipa i tiʻa ia tātou teie mahana te rave, maoti rā, te hōroʻaraʻa i tā tātou peu, tō tātou hīroʻa, tō tātou reo tumu, i roto i tā tātou uʻi ʻāpī, nō teie mahana, ʻia nehenehe rātou ʻia mono i te mau feiā paʻari e moʻe atu ra. Te manaʻonaʻoraʻa rahi roa i teie mahana, ʻeiaha tā tātou peu ʻia riro roa ia vetahi ʻē. Nō reira, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e tiʻa atu ʻo Punaʻauia i te mahana māʻa 6 nō Tiurai, 2019 tā tātou haere atu nei i niʻa i te tahua a Toʻatā. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.